Түкиһэнэн, түкиһэнэн. Всем привет! Прямой эфирбит саҕаланна. Так, бүгүҥҥү күҥҥэ соһуччу эфир буолар. Тоҕо этэргин була мин анараа сүрүн аккауммар, где целевая аудитория, именно анараа аккаунум про красоту и здоровье диэн иккис аккауннаахпын. Онтон була биллэриллибитин курдук аһаҕас эфир буолуохтаах этэ. Ол эрэн Инстаграм хайаабыт эрэ или интернеппит хайдах эрэ бүгүҥҥү аһаҕас эфирым ыалдьыттаах ааһыахтаах этэ. Ону хатаан холбоммотубут. Ол эрэн Олох ньоҕойдоһон туран диэбиккэ дылы бу бүгүҥҥү аһаҕас эфир наһаа наадалаах, үгүс элбэх киһиэхэ наадалааҕын мин сэрэйэммин, билэбин даҕаны. Сөп, онон бириэмэни уһаппакка, кэҥэппэккэ, бүгүҥҥү күҥҥэ миэхэ Татьяна Игнатьева ыалдьыт быһыытынан кыттыаҕа. Ол кими уонна туохха анаан диэн. Ол курдук бу кэнники кэмҥэ бу сүрүн аккауммар даҕаны анараа иккис аккауммар Health да Beauty Health Варя Ларионова диэн аккауммар кэтээн көрөр буолуохтааххыт доруобуйаны харыстаныы, тупсарыы, бэйэ доруобуйаны көрүнүү бу билиҥҥи маннык дьаллыктаах олоххо сөп уонна бэйэбит билэбит аан дойду үрдүнэн Иккис сылын кэриэтэ маннык ыарыы өрө туран, үгүс элбэх киһин биир доруобуйатын харыстаныытын улаханнык урук аахайбат да буоллаҕына, билигин кыһалҕа кыһарыйан иһин биир толкуйданыахпытын наада диэн өйдөбүлгэ кэллибит. Билигин була доруобуйаны тупсарыы, ас-үөл, ол-бу арааһынай битэмииннэр бааттар даҕаны наһаа элбэхтэр. Ол эрэн буоллаҕына, үчүгэйдик информацияны билбэт, иһитэ аахпатах, мунаахсыйар, буккуллар киһи наһаа элбэх. Онон былаана мин хатаан талар буолун, ис хоһоонун, докумуонун барытын үөрэтэҥҥит, туох састааптааҕын билэн-көрөн бараҥҥыт айаххытыгар сиир буолун диэммин ыҥырыы тылбын этэммин наар эһиэхэ үллэстэн кэпсиибин. Информация төһө кыалларынан тиэрдэ сатыыбын. Ону ким өйдөөн истибит, ылынан наһаа элбэх киһи Саха сирин иһигэр. Мин була билин өссө бу аан дойду үрдүнэн ылбаккабын, Россияны ылбаккабын, Саха сирин эрэ иһинэн ыллахпына, элбэх киһи бу Вертера компания продукциятын ылан туһанан эмтэнэ сылдьаллар. Бүгүҥҥү кэпсэтэр темам буллаҕына ыалдьыта Илэ бэйэтин доруобуйатын ылан тупсарынан эмтэммит киһи буолар, ол эбэтэр инсулинозависимай эбит буоллаҕына, үрдүк саахардаах, сахарнай диабеттаах киһи хас да сылы быһа наар укуолунан сылдьыбыт киһи бэйэтин эмтэнэн доруобуйатын хайдах тупсарбытай, билигин ол укуола да суох олорор, саахара олох түргэн баатык түһэн хаалбыт, онно хомойуох иһин билиҥҥи күҥҥэ бүгүҥҥү күҥҥэ буоллаҕына бу ковид последствиета последствиеларыттан биирдэстэрэ буолар киһи хааныгар глюкоза үрдээн хаалар ол эбэтэр сахарнай диабет буолан хаалбыт киһи элбээбит ону буоллаҕына бу кини бэйэтин холобурун Таня миэхэ запроста ыытар киирэн кыттыһан өссө боруобалаан көрүөххэйин Эфирбытын оҥорон көрүөххэйин сүрдээх наадалаах эфир буолуохтаах диэммин мин олох бигэ эрэллээхпин. Тоҕо диэтэргин маннык кыһалҕалаах киһи элбээтэ. Бааллар уонна уопсайынан бу Вертера компания продукцията именно органический йод хэп. Органическай йод киһи организмыгар киирэн тугу гынарый диэҥҥэ ол эбэтэр бу щитовидкабыт функциятын тупсаран, а щитовидка это от слова щит диэн хэп. Щит всего организма. Ол аата щитовидка хайдах үлэлиириттэн биэс основной система тутулуктаах. Ол эбэтэр гормональная система, сердечно-сосудистая система, нервная система, иммунная система, система ЖКТ. Вот ону буллаҕына наһаа элбэх холобурдар бааллар, элбэх киһи доруобуйатын тупсарда, бэйэм даҕаны мин бэйэбинэн элбэх Уларыйыылар бааллар, семьяҕа, дьиэ кэргэҥҥэ бары биһилан сиэбиппит ыраатта. Бу продукция баат буолбатах уонна аптека мин курдук не лекарство нуччалыытах. Это органический натуральный продукт питания, диетический натуральный продукт питания для оздоровления из ламинария 100% натуральнай аһылык буолар. Чэрэ Таня иин кэтэһэбин, запрос ытаргын кэтэһэбин. Аһаа, эфирга интэриэһиргиир дьон киирэн иһин, если это не ваша тема, можете выходить, а так былаана, конечно, сохраняйдыаҕым. Маннык туһалаах Эфир. Санаабытын сатаннын, толкуйдаабытын толор туруохтун махтал. Наачыйдь. Тэрэ Аһайыха ыҥырыыһыттым, кэтэһэбин. Дьэ кэллэ да? Аһаа, дорообо, дорообо, Таня көстөр да? Көстөр Көстөр иһиллэр? Аһаа. Дьэ, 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 дьэ. Слава Аһаа. Богу. Мин Таня, Мэҥэ дорообо. Хаҥалас Аһаа. Аһаа. Дьэ, бэйэҥ тускунан кэпсээ. Аһаа. Мин Мэҥэ Хаҥалас олохтооҕобун, Хаптаҕай бөһүөлэгиттэн 37 саастаахпын, бэйэм алта оҕолоохпун. Ону бу Аһаа. Аһаа, сахарнай диабет диэнинэн 2013 сылтан санитарнай барыбар туруорбуттара диагноз. Ырааппыт. 2015-кэ дылы таблетканан сылдьыбытым, онтон олох үрдүк буолан ыксааннар инсулиҥҥа көһөрбүттэрэ. Онно хас Ону этэй? уон Саахарын? Онно бастаан хүрбэ иккинэн көспүтүм. Онтон ыла, ылаайын тикен бэргээн иһэр эбит, ылтар ылан иһэр эбит, киһи наһаа туохтуур эбит, оттон саахардай диабеттаах дьоннор билэр буолуохтаахтар. Киһи бааһа да үүтэ да оһон испэт, киһи бэйэтин кыратык да хараапайдыырыттан куттана сылдьар буолар эбит. Уонна ити хас сыл хүрбэ биир сылга бу былырыыҥҥааҥҥы дылы олох буквально күн аайы укуолланар этим. Күҥҥэ үстэ испэр укуолланабын этэ уонна бууппар на ночь эмиэ биэрэбин. Ону былырыын Это оҕоломмутум. инсулинозависимость буолар Владик. Наар инсулин ылаҕын. Наар инсулин ылабын, аһаа, учетка эндокринологка иһин турабын. Наар постоянно кэтэбилгэ сылдьабын диэбит курдук. Туох баҕайы уонна билиҥҥи бу ыарыыга мин иннэ диэммин куттанаммын үксүтүн туохтаатым. Инсу бу сахарнай диабетиктар туохтаатахтарына ыарахан баайдык аһардаллар үһү. Бу ковиды. Аһаа, ковиды. Иннэ диэммин олох бырааһым да куттанар этэ. Онутон бу продукцияны иһин Саҥа дьыл кэнниттэн иһин көрөн хаҕалаабытым ээ. Адьаха өр токуйдаабытым Аһаа, дьон киэнин ааҕан, истэн, онтон хайда эрэ аһаа, били элбэх оҕолоох буолан иһин арый туохтаах продукция дьэ. Киһи азылаһарыгар арый оҕолортон хачча ордорун арыйын ылыаххын сөп диэн туохтааммын онтукабыттан билигин олох кэмсиммэппин, олох үчүгэй баҕайыбыт. Киһи төһө төһө баҕар маннык ылыан сөбүт. Мин ровно акцияҕа түбэһэн ылбытым. 3 плюс 3 диэнинэн. Этэй? Мин февраль февральга хакаастаабытым где-то в начале, онтукам в середине кэлбитэ. Ити Онтон иһэн буоллаҕына баҕалаабытым продукция, ол иһин холодильник устройствоҕытын элбэх баайы киһи ыйытааччы. Тоҕо бытааннык икки нэдиэлэ айаннаан кэлэр Тверь куораттан, хавоттара Тверьгэ баар. Ону алларааннан айаннаан кэлэр сөп. Ону үөһээнэн көтүтэн аҕалаллара буоллар, өссө төгүл икки төгүл ыарахан буолуо эбит. А так ити биир бааҥката 1009 мөһөөх бэбиэстии. Ону эн акциянан по цене одной ыллаҕын дии. Биир сыанаҕа иккилиини дии. Аха. Мин Уонна үһүн атыылаһабын, уо босхо буоллаҕа дии. А? Хаһан иһэн саҕалаабыккыный уонна бастакы результаткын Ити хайдах билбиккиний? Араас февраль тугуттан иһэн хаҕалаабытым, ону киһи истэҕинэ били дьоннор этэллэр хас биир-икки күн иһэн баран туох да изменение иһин кэлбэтэ игин диэн суруйааччылар ону киһи икки нэдиэлэ мин икки нэдиэлэ испиппин кэннэ биирдэ эрэ маннык көрдө туохпар биллэрэн киирэн барбыта. Мин сахарный диабетка или сахарым хамсаат аха сахарым хамсаатаҕына адьаха салыбыратар илибирэтэр этэ. Например, атаҕым түгэх олох наар уотунан уһаарар этэ. Вентилятор олох утуйбат этим, атахпар вентилятор холбоон баран утуйар этим. Очоо биирдэр хатан утуйар этим, онтон бу вертераны иһэн бараммын олох олох абаранным. Икки нэдиэлэ обычный курдук этэ. Онтон кэнники дьэ олох ынырыктык түһэ хайаан барбыта сразу биллэрбитэ илибириирим салыбырыырым һуох буолбута ол аата аһаҕарым уже балансируйса буолбута биллэр буоллаҕа дии. Диэммин туохтаабытым уонна хайда эрэ киһи амтаны ламинарияны били морской водоросли хии үөрэммэтэх киһиэхэ куһаҕан соҕус. Ону олох үчүгэйин Аһаа, олох үчүгэйин билэммин олох уунан баттатан да туран иһэр этим диэбиттэр. Оны итиннэ главное олох уутун тутуһуохха наада эбит. Мин бастакы нэдиэлэлэрбэр араас такой уутун үчүгэйдик тутуспатаҕым. Ахаты уу үүнээйитэ. Ол иһин ууну кытта сиэтэххинэ ламинарий диэн морской капуста булла муораҕа үүнэр. Ону булла маны гель курдук ону баһан сиигин, онно уунан иһэҕин дии. Ууну кытта Аһаа. иһиирдэх активно үлэлиир. Онто дьоннор ыйыппыттар ханнык эмий диэн эм буолбатах. Бу была диетический натуральный продукт питания диэн аһылык. Элбэх йодтаах аһылык, онно наһаа элбэх киһи хаанын кытта сөп түбэһэр один в один битэмииннэрдээх таблица Менделеева барыта баар. Онтон Уонна хааман үчүгэй улахан банка. 500 тээхти. Маннык киилэҕэрдээх. кэптэрги банканы ылан баран 2-3 күн испэккин иһин батычча иһэҕин. Уонна о иккис ордонорум диэн били кишечнигим ынырык тарэйдэммитим. Ыйга иккитэ эрэ олох сылдьан маннык таххан киирэр этим. Олох хара күүспүнэн нэһиилэ олох ытыы сыһа-сыһабын ото кишечниктарынан эрэйдэнэр дьоннор эмиэ билэр буолуохтаахтар. Ити эмиэ индосан харбыылар. Дааттарханар киһи кишечнигыттан. Уонна саахарын билин наар мин саахардаах сылдьар буолан барыгын бары били кытаатыннарар быһылаах дии санаабытым. Бу кэнниттэн олох ынырык үчүгэйдик ыраастыыр эбит. Онтукатыттан олох ынырыктык астынным мин. Аҥаардас киһи чэпчиир даҕаны. Натуральнай Диэн буолан охсуута суох. Били слабительнай куду действуйдаама бүтэн хаалбат. Натуральнай буолан киһи организмыгар охсубакка эрэ сыыйа баайан аһашытык барытын көннөрөр дии. Оччо саахарын хас показательтан онно хайдах Мин бу анализка биир сыл аннара түтүөр оҕолонорбор, например, таххарбар, выпискаланарбар 30 үһүнэн тахсыбытым. Аһаа, онтон икки курдук иһэн бараммын анализ туттарбытым уже 12 буолбут этэ. Ити баар, аһаа. Мин ол иһэн хаҕалаан бараммын били саахарбын түһэрэр диэбиттэрин иһин инсулиммын сразу аргыйа кыччатаммын ончу билигин, например, олох ылбаппын. Например, бу алта-сэттэ сыл быһа инсулиннаммыт киһи иһэ-иһин чэрдийэн хаалар буоллаҕа дии, иһин биир биллэр буоллаҕа дии. Ол иһин онтон ынырыктык сынньана сылдьабын. Быстар туох диэтин? Алта-сэттэ сыл туох диэтин быстар курдук. А? Иһиллэр доо? Аһаа, Алло. зависайдыыр. Аа, зависайдаан ылар эбит дии. Кыра-кыралаан кыччата кыччаппытым дозабын бу били маассаба баҕар түһэрэн кэбиһиэҕэ инсулиным диэн. Уонна бу тугум вертера эмиэ олох түһэрэр түһэрэр диэммин бигэ уже чувствуйдаабытым. Например, инсулин да ыла сылдьаммын оннук түһэрэрин чувствуйдаабат этим була. Һэм биир били уколламматах иһин алхас көтүтэ биһэр иһин бириэмэм ханна эрэ барбыт иһин бириэмэбэр игин уколламматым даҕаны уже биллэрэр этэ организммар. Киһи чувствуйдуур буоллаҕа дии. А так бу манна оннук гыммат эбит. Мин, например, билигин бу вертерым бу бүтэ саатаан хакаастаабакка дьэ бүтэн хаалбыта. Испэтэҕим ыйы кыайан эрэр, чэ 2-3 нэдиэлэ буолла. Ону куттаммытым диэн билигин испэтим бу тохтоотум даҕаны саахарым эмиэ таххан хаалыа дии санаабытым. Уонна эмиэ итирдээн барыам дьэ атаҕым эмиэ эмиэ кишечникпинэ хордонорум буолуо диэбитим. Олох тута сылдьар эбит интикэтин. Ити испит били бириэмэлэрим тута сылдьар билигин олох свободно ол да инсулиннаммакка сылдьабын уонна спокойно олох таххан киирэбин постоянно күн аайы. Мин ыйга иккитэ сылдьар киһиэхэ суох буоллаҕа дии. Аһаа. Уонна ити укол алта-сэттэ быһа наар искэ ыла сылдьарым барыта чэрдийэн хайаан ынырык ыалдьар иһин буолбута буолуо. Ынырык ыалдьар буолбута. Билигин олох улаханнык хайаабат. Чо буутум киэнэ ынырыктык хайыыта. Ол онно наһаа улахан дозаны бэринэр этим мин 22 тугунан миллиграмна ол оннугунан иккини бэринэр этим ол иһин буутум олох иэдэйбитэ. Билигин чэ миэстэ да миэстэ буолла диэбит курдук. А так үчүгэй баҕайы. Мин барыларыгар инньэ диэн советуйдуом этэ бу ВРТР-ны олох киһи олох кэмсиммэт бары аты бу ковид да кэнниттэн элбэх баа киһиттэн иһиттим мин бу саахардара үрдээн хаалбыт игин диэннэр. Телефоннаан ыйыталлар. Бу били группабытыгар суруйдахпына наһаа үчүгэйдик эрийэн ыйыталлар эн хайдах туһаммыккыный игин хас да киһи эрийдэ. Оннук тоҕо этэргин былаана билигин ити саахарынан страдайдыыр киһи оказывается наһаа элбэх эбит Онно ковид кэнниттэн саахардарар үрдээбит итээнтэрин курдук наһаа эрэйдээх олохпут олох ынырыктык эрэйдэннибит дииллэр кырдьык укол да ыларбыт кырдьык эн курдук инсулинозависимай буоллубут диэн кэпсииллэр ону хайдах тугуй диэн наһаа элбэх киһи ыйытарын иһин мин ити эйигин буламмын тыыннаах холобур диэммин кэпсээбиппит ити курдук Этиэхпин баҕарабын, ити билигин ковид кэнниттэн эһиэхэ инсулин анаан истэхтэринэ сразу инсулиҥҥа олох сразу барыман диэхпин баҕарабын. Бастаан вертераны боруобалаан көрөн, түһэрэн киһи инсулиҥҥа зависимай буолан хаалар. Ол онтугата куһаҕан. Инсулина суох киһи сатаан уже табыллыбат буолан хаалар курдук. Лучше маннык бу баат буолбатах буоллаҕа дии. Манныгы иһэн боруобалаан көрөн баран бэйэҕит сөбүлээбэтэххитинэ то инсулиҥҥа көһүөххүтүн сөп буоллаҕа дии. А так киһи возможность баар буоллаҕына без инсулина хайыаххын наада. Түһэриэхтэрин наада. Аһа. Түһэриэхтэрин наада олох туохтарын. Мгм. Сөп, махтал Таня. Аһа, наһаа уһуннук бириэмэҕин туппаппыт, сөбүлэһэҥҥин, аһа, э, дьоҥҥо үллэстэн кэпсээбиккэр наһаа махтал. Мин булаабын мин информацияны тарҕатар киһи быһыытынан уонна мииттэн истэн ылаҥҥын олоххо олоҕум тупсубутугар, доруобуйам тупсубутугар мин оҕо инниктэри истэн үөрэбин эрэ. Онон Эһиэхэ эмиэ улахан барҕа махтал. Мгм. Өссө Бэйэлэр да аны билсэ Аһа, билсэ туруохпут билэн турар. Аһа, уонна бу кырдьык аһылык төһө баҕараргынан сиэххин сөп, тохтотуоххун да сөп, сиэххин да сөп, син биир аһылыгы биһиги көрүнэн сиибит диэн курдук. Ол эрэн үүнээйи бэйэтэ наһаа ураты күүстээх буолан, доруобуйаны тупсарар, онтон биири күүскэ тупсарыыта ити инсулинозависимоһы устар, сахарнай диабеттан эмтиир. Пока, Таня, махтал. Пока. Аһа. Салгыы кэпсэтиэхпит, манна киирбит ыйытыыларга эппиэттиэҕим. Мгм. Манна киирбит ыйытыыларга мин эппиэттээн кэбиһиим, тоҕо этэргин саҥа саҕалаан баран хаалан бүспэт курдук гына. Ити Вертера компания продукциятын туһунан мин кэпсээбитим ыраатта. Туох эмий диэбиккит эн буолбатах, бу буоллаҕына натуральнай аһылык. Мгм. Өссө көрүөххэ эрэ, туох диэн суруйбуттарый? Мгм. Аһаа, эфиры сохраняйдыаҕым. Так, көрүҥ да. Эһи боппуруостаргытын суруйун, эппиэттиэҕим билигин. Туох туһунан кэпсиири эттим диэти Вертера компания продукциятын сиэн, бэйэтин доруобуйатын тупсаран, икки ыйы кыайбат, һэп ити ити бириэмэҕэ сиэн баран инсулинозависимостан тахсыбыт. Ол эбэтэр була алта-сэттэ сыл тухары наар күҥҥэ үстэ иһигэр укуол ылар, утуйарыгар була буутугар укуоллуур, саахарын түһэрээри. Билигин була сахарнай диабеттан эрэйдэнэ сылдьар киһи наһаа элбэх уонна бу экран нөҥүө иһистэ олорор буолуохтааххыт, онон эһиэхэ туох эрэ эмиэ сүбэ буолуоҕа, көмө буолуоҕа диэммин ити Таняны көрдөспүппүн сөбүлэһэн тахсыбытыгар өссө төгүл махтал буоллун киниэхэ. Тоҕо этэргэ наһаа элбэх киһи эрэйдэнэ сылдьара ол курдук чопчу. Онно бу продукция буолла ол саахары эрэ түһэрэр диэн буолбатах. Кардиомагнил аныыллар билигин ковид кэнниттэн итинтикэҕит сүрэххитигэр уонна быаргытыгар анары кутталлаах. Бу ламинария буола бэйэтэ натуральнай свойствота хааны убатар күүстээх, онон онон эрэ сылдьыахха сөп, кардиомагнил испэккэ эрэ. Аны була киһи тымырдарын буллаҕына эластичнай оҥорор фукоидан диэн составтаах стенкаларын укрепляйдыыр сөп, эндотелий диэн, ол это ис стенкатын хаан сүүрэр тымырдары, сосудтары стенкатын манна эластичнай оҥорорно бөҕөргөтөр. Ону таһынан былаана давлениелаах дьоҥҥо давлениета намыһах үрдүк дьоҥҥо нормализуйдуурга сүрдээҕин көмөлөһөр. Ити Таня кэпсээбитин курдук систему ЖКТ вот ис буотарахпытын үлэтин бэрээдэктиир. Ити этэр ыйга иккитэ эрэ тахсан киирэр киһи бу икки ый иһигэр оһоҕоһум үчүгэйдик киһилии кэлиир буолла диир уонна манна ким эрэ ыйыппыт этэ олоҕум тухары сиибин дуо оннук буолбатах. Аһылык киһини эмтиир натуральнай аһылык. Кырдьык үүт курдук үрдээх түргэнник аһыйар ол иһин холодильникка эрэ хранигынабыт. Икки нэдиэлэ өр айаннаан кэлэр туоһута ити эттим. Алларааннан холодильных устройствах массыынанан Тверь куораттан Дьокуускайга дылы айаннаан кэлэр. Ол иһин онлайн маҕаһыыҥҥа биһи заказтыыбыт. Уонна икки нэдиэлэ төлүүбүт, уонна икки нэдиэлэ кэтэһэбит. Акциянан ыллахха сүрдээх выгоднай. Иннэ була ким интэриэһиргиир, ылыан баҕарар, өссө элбэх информацияны ити туһунан билиэн баҕарар буоллаҕына, мин кэпсиибин, сүбэлээн, направляйдаан биэрэбин, ыйан-кэрдэн биэриэҕим, ханна хайдах киирэн заказтыыргытын, тугу аан бастаан иһэн сиэн саҕалыыргытын кэпсиэҕим. Мхм. Манна дирекка хоруйун барыгытыгар эппиэттиибин. Уонна туох ыйытыы киирбит этэй, мантаммыт тугу эрэ сыыһа баттыыбын баҕалаах. Мхм. Итини хантан ылабытый диэҥҥэ миэхэ дирекка хоруйаарын эппиэттиэҕим, хайаатар даҕаны хайдах заказтыыргытын барытын кэпсиэҕим. Мхм. Тверьгэ буолла завод баар диэтим дии. Хобуота оҕорор хобуоттара Тверь куоракка баар бу российскай компания, а так бу ламинарияны уонна фукус диэн морской капустаны илиинэн на белых на Белом море Соловки диэн островтар бааллар. На Белом море острова Соловки ол биэрэгиттэн хомуйаллар. Икки аһаастаах ламинарийы икки сыл буола-буола кэрийэ сылдьаннар остров биэрэгиттэн хомуйаллар. Икки аһаастан даҕаны ламинарий дьэ туох баар наадалаах минералларын, битэмииннэрин барытын оҥорон бэлэм буолар. Ээ, аһа. Оля ламинарий сиһиччэҕин диэн маладьыас. Фортаны күҥҥэ иккитэ иһиэххэ сөп. Форта диэммит састааба арыый күүстээх кини буолла ламинарий уонна фукус диэн икки морской капустаттан тахсар уонна дикидроперцетин диэн натуральнай состав ол былаһаакалыы эттэххэ тиит мас субата диэн. Онтукабыт противовоспалительнай, противовируснай күүстээхэ. Ол иһин бу вирус кэмигэр инди иһии дьарыгыт олох наһаа үчүгэй. Морская капуста диэн суруйбуппун, молодец. Я ничего никого не лечу, мин буолаана наһаа нуччалыы суруйбуттар, ол иһин нуччалыы эппиэттиибин. Мин туһалаах информацияны дьоҥҥо тиэрдэн биэрэбин. Я не врач, чтобы лечить аптечными лекарствами. Бу уола лекарство да баат да буолбатах. Бу Бу информацияны ааҕан, дириҥник үөрэтэн дьоҥҥо тарҕатарга быраас үөрэҕин аата суох, во-первых. Иккиһэ буоллаҕына, бу эн буолбатах, быраастар эми прописывайдаан биэрэллэр дии. Быраастар биһигини ыарахан дьаллыктан симптомнары устарга эбэтэр ала өлөртөн быыһыыллар һэ. Ыарыыттан Уже ыарыы буолла, онтон эмтэнэргэ быраас көмөлөһөр. Онтон бэйэни көрүнүүгэ, доруобуйаны харыстаныыга, иммунитеты үрдэтиигэ, биллэн турар, биһи бэйэбит кыһамньыбытын уруохтаахпыт, күннээҕи олохпутугар тугу сии-аһыы сылдьарбытын көрүнүөхтээхпит. Ону таһынан Билигин хомойуох иһин, бу ковид последствиета, симптомнара эрэ өссө кутталлаах буолбатах, саамай улахан последствиета, ол эбэтэр олох доруобайбын дии сылдьыбыт дьоннор саахардара үрдээн, давлениелара хамсаан, тымырдара кытаатан, төбөлөрө ыалдьар буолар, ити баттах түһэрэ, манан буду комок курдук олорор үгүс киһиэхэ баар буолуохтаах, түөстэрэ хойукка дылы аһыйар, тоҕо оннук буоларый? Ити биричиинэни барытын мин анараа аккаунбар даҕаны манна да кэпсээбитим, тоҕо инник последствиетын, тоҕо диэтэргин элбэх быраастары кытта кэпсэтэбин, бу информацияны ааҕан даҕаны дириҥник үөрэтэбин. Бары биир тугу кэпсииллэр последствиетын иһэр. Уонна саамай кыччаабыта сыл аҥарынан эрэ ааһар. И то бэйэҕин көрүнэр, эмтэнэр, тупсарынар буоллаххына. Ол иһин былаана бу эфиры сохраняйдыаҕым биһи тугу хаҕылаан тыл кэпсээбиппитин истээрин, Итини хантан булуохха сөбүй, почкаҕа сөптөөх дуу, аһаа, ити быар-бүөр мин өссө этиим дии, бу продукция хайдах көмөлөһөрүн миниэхэ тугун өйдөтүм. Ис хоһоонун өссө дириҥник өйдөтүм сөп. Бу щитовидка диэн органмыт баар дии, щитовидка. Бу манан олорор, железо. Бу щитовидкабыт буоллаҕына от слова щит диэнтэн таххар сөп. Ол аата биһи доруобуйабытын харыстыыр уонна хонтуруоллуур оруолу тута сылдьар сөп. Туох баар органнарбытын барытын. Бу щитовидкабыт тугу хонтуруоллууруй? Гормональная система, Эндокринная система уота хааммыт састааба, аны битэмииннээх туох хайдах састааптааҕын ону хонтуруоллуур уонна нервная система, сердечно-сосудистая система уонна иммунная система, а также шестое система ЖКТ. Ол влияйдыыр, бэйэ-бэйэтин кытта сибээстээх олорор сөп. Ону бу щитовидкабыт күүһүрэригэр, үчүгэйдик үлэлииригэр йод наада, органическай йод. Ити аптекаҕа атыланар синтетическай химия, йодомарин курдук эмтэр буолбатах, органика, натуральнай йод наада иһэ. Биһи күннээҕи аһылыкпытыгар эт ас сии сылдьабыт, ону-маны маҕаһыынтан атылаһан сиибит, онтукабытыгар йод суох. Хастыы да киилэ морской капустаны баһа-баһа сиир да буоллахха, оннук Ол сиикэй каппыыстаттан биһи организммыт 100% туһатын сатаан усваивайдаабат, 97 бырыһыана туалет буолан тахсан барар. Биһи морской капустаны усваивайдыыр фермеммыт, кислотабыт куттахпытыгар генетически суох. Онтон бу Вертера компания уратыта диэн кинилэр маннык Ламинарий курдук уникальнай үүнээйини это источник. Органического йода ынырык элбэх натуральнай йодтаах үүнээйиһэп, ону клеткатын арыйаннар, биһиэхэ киирэн иҥэринэр эрэ гына бэлэмнээннэр виде маннык ити биэдэрэ курдук иһиккэ гель буолан сылдьар, оннук оннук буһарбаккалар сиикэйдии обработкалаан таһаараллар һэ. Ону биһи баһа-баһа күн аайы сиибит. Онтукабыт туһата диэн күн ахсын биһиэхэ органическай йод киирдэҕинэ, щитовидкабыт сразу күүһүрэн барар, функцията үрдүүр, оччо гормональнай сбойу бэрээдэктиир, ону таһынан куттахпытын, оһоҕоспутун бэрээдэктиир, от эрозии желудка, от язвы желудка иһин эмтиир. Итиннэ хас да холобурдар бааллар, мин эмиэ манна кыралаан эфирдары таһаарар буолуоҕум. Инник инник ыарыылаах дьон хайдах эмтэммиттэрин, сүрэх, тымыр Давление ити проблемаҕа көмөлөһөр уонна сбой гормонов буолбут буоллаҕына. Ол аата сорохтор этээччилэр, э быраастар маннык диэн турарааччылар диагноз гипотиреоз. Ол аата нехватка йода, из-за этого гормоны все нарушились, дьоннор үллэ-үллэ уойан киирэн бараллар, ньиэрбинэй буолаллар. Ону таһынан былаана олорор условиябыт билигин барыта стресс, депрессия, барыта ыксыыбыт, тугу эрэ успейдыахха наада, это надо, тыһыынча информация барыта сүүрүү-көтүү дии. И так хронически маны в скрытом виде стрессовое состояниеҕа билигин киһи барыта сылдьар, ону таһынан бу ковид последствиета оннук ше. Именно ковидпыт киирэн щитовидка функциятын полностью алдьатар эбит. Ол иһин онно утары бу Вердера продукция аһылыга тоҕо наһаа күүскэ кыдьыктыы көмөлөһөрүй, тоҕо диэтэргин элбэх йод киирэн, щит буола сылдьар щитовидкабыт үлэтэ бэрээдэктэнэн туох баар органмытыгар барытыгар туһалаахтык киирэрэ. Ол курдук растительный альгинат альгиновой соли диэн састааптаах баһылык ламинария аһылыгар Ол аата растительный пребиотик киирэн микрофлора кишечника барытын бэрээдэктиир, параллельно киһи ньиэрбэтин уоскутар. Оччо киһи наһаа үчүгдүк утуйар буолар, тоҕо этэргин гормоннарбыт бэрээдэктэнэллэр. Ити курдук барыта взаимосвязанный. Мгм. Хантан булуохха сөбүй диэн наһаа эттин. Эм буолбатах, эн эм диэн олох ааттааман аһылык диэн. Органическое диетическое питание. Бу манна маҕаһыын атылыыр маҕаһыын суох, биһи барытын онлайн заказтаан ыла олоробут. Онон онлайн хантан хайдах ыларгытын уонна билигин була акциялар буола тураллар. Ол курдук холобура два по цене одной атылаһыахха үс штуканы атылаһаҕыт, эһиэхэ үһүн подарок ыыталлар. Үөстэригэр таастаах дьоннор Дьоҥҥо куттала суох доһуох, куттала суох, смело эһиигит, тоҕо этэргин илэ бу билэр дьоннорум үөстэриттэн таастара тахсар. Ол именно маннык үөс тааһын ыраастыыр. Ону була туох что за чудо диэн буолбатах, бу үүнээйи бэйэтэ уникальнай. Аан дойду үрдүгэр единственное растение. Ламинария. Ол була киһи плазма крови человека диэн баар. Биһи хааммыт состава ламинарий составын кытта один в один совпадает. Ол иһин уникальное единственное растение в мире. Уонна бу була источник органического йода. Йода наһаа элбэх буолан йоду восполняйдаан киһи доруобуйатын көннөрөн киирэн барар. Уонна баат да эм да буотах. Аһаа миэхэ суруйун, дирекка көмөлөһөөччүлэр даҕаны, бэйэм даҕаны эппиэттиэхпит, хайаатар даҕаны барыгытыгар эппиэттиибит. Фортаны эмиэ Фортаны обязательно базовай кэнниттэн иһэҕит, организмҥытын бэлэмнээн баран. Үөс тааһын түһэрэр бу именно базовая гель уонна форте гель диэннэрбит үөһү ыраастыыр. Аны була бу ламинарий үүнээйи бэйдиэр свойстволаах на клеточном уровне киһи хаанын ыраастыыр. Оһоҕоһо эрэ ыраастыыр буолбатах. Хаан состава качествота уларыйар. Вообще киһи олоҕо качествота уларыйар. Эбэтэр билигин Таня кэпсээтэ дии, төһөлөөх эрэйдэнэ сылдьыбыта буолуой, күн аайы укуолланыах үһү, барытын аһылыгын барытын хонтуруолланыан наада, наар кутталга диэбит курдук онтуката блин олоҕо олох тубустаҕа диэн элбэх киһи ылан эмтэнин диэммин туһанан бу российскай компания аһылыгын. Тироксин иһэр киһи сиэн сөп. Сиир туох да куттала суох, всякие гормональные эбэтэр ити антибиотики иһэ сылдьар буоллаххытына, гормоннары иһэ сылдьар буоллаххытына, тем более противопоказаний, возрастных ограничений нет. Биир единственное противопоказание баар, ол тыһыынча киһиттэн биир киһиэхэ баар буолааччы именно аллергия на йод баар буоллаҕына. Запущенная зобка хаста узеллаах, олор бөлтөйө сылдьар зобтаах дьоннор бу манна куоракка мин бэйэм үйэ көрбүтүм даҕаны илэ харахпынан зобтара ааһан хас эрэ узеллара бачча узел, оччо узел дии-дии ТТГ-ларын ТТ иин диэн ити гормоннары туттараннар наһаа үчүгэйдик на глазах олох түһэр ити гормоннар. Показателлара тупсан, зобтара ааһар. Эттим дии, тоҕо диэтэргин бу щитовидкаҕа именно йод, натуральнай йод киирэн, киирэн эмтээн киирэн барар. Прыщикка көмөлөһөр дуо? Ити биричиинэтин өйдүөххүтүн наада, тоҕо киһи эрэйигэр воспаление таххарый дии. Ол аата инник же ыарахан воспалительный процесс ис организмҥар бара сылдьар. Вот ис органҥыттан таһыттан иһи төһө даҕаны хас эмэ сүүһүнэн тыһыынчалаах косметиканы ыла-ылаҕыт, күн аайы ыһылы-ыһыллаан сыбаннаххытына даҕаны ааһыа суоҕа. Иһиттэн көннөрүөххэ наада. Ол аата проблемы поджелудочнайгар, быаргар, куттаххар, оһоҕоскор проблема баар. Ол ону быһаарар. Бу үүнээйи именно кэпсээтим диэти растительный пребиотик буолан уонна именно хааны ыраастыыр буолан ити быары наһаа үчүгэйдик поджелудочнайы иһин ыраастыыр. Мгм. Киһи кислотнаһын түһэрэр, окисление крови түһэрэр, отщелачивает организм. Наһаа үчүгэйдик интоксикацияны билигин онкологиялаах дьоннор тоҕо сиэн абырана сылдьалларый, химия гин ылан бараннар, ынырык түргэнник восстановить гыналлар, интоксикация выводит. Мгм, махтал эһиэхэ, холестерины кыччатар, точно кыччатар. Эттим дии, ити функциятын эттим бытта. Свойствотын ламинарий бэйэтин ити үлэлиир процеһа именно хааны ыраастыыр. Холестерин били по анализам да көрдөххө эрдэ буоллаҕына үрдүк холестериннаахтар олох ый, икки ый, үс ыйга дылы сиэбит дьоннор киэннэрэ олох наряд түһэн кыччаан хаалар. Саахары түһэрэр, холестерины түһэрэр. Үөһү Үөһү таһаарар дуо? Кислотнаһа диэн эттин да? Ким үрдүк кислотностаах э, били изжогалыыр иин киһи атын атын бэрээдэктээхтик сиир. Аһаан баран тот иһигэр сиир э. Онтон ким була кислотнаһа нормальнай, куттаххыт иин нормальнай буоллаҕына, аһылык иннинэ на голодный желудок сиибит. Туспа программалаах суруйдаххытына, ыллаххытына Барытын өйдөтүөҕүм, хантан хайдах ыларгын билиэҕим. Ковид утары туох иһэбиний? Ковиды утары охсуһар кыаллыбат, онно бириэмэ да, ньиэрбэ да барааман. Ковид утары просто арааһынай вирус баар буолуоҕа үһү. Бу ковид вообще отуттан тахха сыл буолла, аммастан быйыллайдаммыта. Бу билигин просто подачата атын, дьону куттууллар, хайыыллар, аны итини дьэ тыыппаппын этэ. Иннэ мнением элбэх, ол эрэн былаана вируска бэриммэккэ туох нааданый, иммунитеты көтөҕүөххэ наада. Иммунитеппыт 85 бырыһыанын оһоҕос ис буотарах үлэлээһинэ тутан олорор сөп. Ол иһин ону бэрээдэктииргэ эмиэ сөпкө аһыахха наада. Этэбин, эппитим курдук бу натуральный ламинарий аһылыга именно киһи ис буотараҕын как растительный пребиотик, это микрофлору кишечника киирэн бэрээдэктиир. Тоҕо оннук гынарый? Туох састааптааҕый кини натуральнай полисахаридтардаах. Так. Диэтим, воспалениеҕыт ааһар. Ону өссө буллаҕына эрэйдэрэ воспалениелаах дьоннор үчүгэйдик сии сылдьаннар таһыгар маннык мааска курдук оҥостоҕун һыбанаҕын. Чаас аҥаара дьэ сылдьаҕын, онно уһунан биһэҕин сүрэҕэлдьээбэккэ оҥостуохха наада. Хантан заказтыыргытын эттим, миэхэ уруйаарын, сөбүлээн диэн кэрдэн биэриэҕим. Обычнай эһэ кытта сиигин. Бу биһи күннээҕи аһылыкпыт үрдээх киэҥ диэбит да ассортимена. Ол курдук ол онтон биирдэстэрэ буолуохтаах. Холодильникка ууран биһэҕит, биһиэхэ күннээҕи аһылыкпытыгар бары сии сылдьабыт, холодильникпытыгар турар, баһан сиибит. Наһаа үчүгэй маннык морской капуста амтаннаах. Бэйэтин мин олох наһаа билэбин. Мгм. Миэхэ наһаа наада эбит, щитовидкалаахпын барытын. Мгм. Туруйаарын хантан барбытын этиэҕим. Сөп. Ханнык үүнээйини это ламинария. Морская капуста. Морская водоросль ламинария. Хантан баргытын эттим, туруйаарын? Үксэ хантан-хантан диэн дии. Мгм. Ити курдук бириэмэбитин наһаа уһуннук киэҥник тардымыахайын. Эһиэхэ эмиэ махтал. Мгм. Барыгытыгар махтал, эфиргэ таххыбыккытыгар, кыттыспыккытыгар, ыйытыыларгытыгар. Эрэ манна аллараа өссө. Аһа. Элбэх ууну иһэҕит. Уопсайынан, күннээҕи уут хонтуруола лиитир 800, 2 лиитэрэттэн кырата суох буолуохтаах. Уонна инньэ быыһыгар сүбэ этиэхпин баҕарабын, киһи организма ас буһарарыгар наһаа элбэх энергияны барыырга. Ону мээнэ энергияны кураанахха бараабат гына, кураанахха уотах туһаҕа таһаарар гына, туһалаахха туттар гына аһыыр аскыт 38 40 градус итии буолуохтаах, халаас буолуохтаах. Наһаа иппитии буолла организм ону ити 40 градуска түһэрэр куттах. Онтон тыбыс-тымныыны истэххитинэ 40 градуска таһаарыан наада, онно наһаа элбэх энергияны барыыр. Ол иһин иһэр уугут 38 40 градус сылаас буолуохтаах, аһыыр аскыт эмиэ. Сыаната хаһан эттим дии? 1008 мөһөөх, 1009 мөһөөх бэбиэс биир банката. Иннэ эфирдарга видеоҕа көрдөрбүтүм аҕай, хаартыскатын таһаарбытым аҕай. Киилэ аҥарда банкалаах гель структурата маннык хадара повидлоҕа, пүрүөҕэ, хойуу пүрүөҕэ майгынныыр. Ону акциянан була два по цене одной ылыахха сөп, ону мин ыйан кэрдэн биэриэм. Айанныырга Мгм. Уһуннук айанныыр буоллаххына, холобура, массыынанан уһуннук айанныыр буоллаххына, термоска кутан иһиэххин сөп. Или термопакетка холодильниктан ылан уган кэбиһиэххин сөп. А так буолла саҥа продукциялар кэлбиттэрэ холодильникка наадыйбат, термопакеттаах бэйэлэрэ бэлэм астар бааллар эбит. Срога уонна уһун. Мгм. Чэ сөп. Таняҕа өссө төгүл махтал буоллун, бүгүҥҥү эфиргэ кыттыыны ылбытыгар наһаа элбэх киһиэхэ кини кэпсээбитэ күүс-көмө буолуоҕа, ыйыы-кэрдии буолуоҕа диэн мин эрэнэбин. Онуттан ыйытыылаах буоллаххытына дирекка хоруйун тахсаарын барытыгар эппиэттиим. Хаалларыҥ.